Anyamata Amaoperanji Banja. Malingana ndi masiku ano anthu ambiri akumanena kuti anyamata ambiri tunde akulowa mbanja akukwatira. Komano chilungamo chake mukaonesetsa ndi too closely. Muona kunena kuti anyamata ambiri sa amene akukwatira ahoyi. Anyamata ambiri ndi amene mwina anali ndi plan yoti alowe mbanja komano apanga postpone. Kuti mwina mtsogolomo pamene ine ndingathe kuzalowa mbanja. So sa anyamata ambiri amene akukwatira. Ambiri ali ndi mantha. Lero tufuna tigawane zimene zimapangisa makamaka anyamata. Tipanga video ina zimene zimapangisa atsikana after video iyi. Komano kwambiri zimene zimapangisa anyamata ndi zinthu zokwanira 4. Chinthu choyambirira ndi chimene timati financial and economic factors, nkhani za chuma. Izizi ndi aliyense akudziwa. Chuma chavuta pano pa Malawi komanso maiko ena onse. Ndi anyamata ambiri amakhala kuopa kukalowa mbanja makamaka akaganizira nkhani ya chumayi. Komanso psychological and emotional factors. Anyamata ambiri amaziona kuti I think ineyo sindinakonzekere, sindili ready yet kunkhani ya kaganizidwe kanga, imene ili psychological komanso emotional. Umaziona zonena kuti I think ineyo sindili ready yet kuti ndingathe kukapanga handle banja licha. Komanso chinthu china timati social and environmental influences. Anthu amene akuzungulira iweyo, or anthu amene amakuyang'ana iweyo. Nthawi zambiri anyamata amati akaona anthu amene wawo. Chimakhala chifukwa chimene chimampangisa so I think ndisaloweka mbanja. Komanso chimakhala relationship related concerns. Zeni zokhuzana ndi banjalo. Ndemo sata nthawi tiyambe ndi financial and economic factors. Nkhani zokhuzana ndi chuma. Pali mantha amene anyamata amakhala nawo, financial pressure to provide. Mnyamata amadziwa zona kuti the moment wangolowa mbanja, pressure yonse imabwera pamutu pa iyeyo kuti financially akuyenera azipanga provide pa banjapo, panga provide kwa mkazi wake komanso ana ngati angakhalepo. So amakhala ndi mantha tionena kuti I think ineyo lifestyle ya mkazi wanga ineyo ngati mwamuna sindingathe kukakwanitsa zimene iyeyo apanga expect. Ineyo as a man sindingathe kukakwanitsa kupanga provide. So azibambo ambiri or anyamata ambiri amakhala ndithu ndi mantha andizimapangisa nthawi zina kuti asaganize nkomwe zolowa mbanjamo. Komanso high unemployment and unstable income. Tikudziwa bwino ngati kuli maiko amene alosawukitsitsa kwambiri dziko lathu ilili la Malawi komanso maiko ambiri munomo mu Africa. So nthawi zambiri anyamata kupanga graduate ndi kukhala ndi masambawo, ma degrees, komano ntchito ikutani ikusowa. Kwa amene akupanga business yawo ili unstable, sikudalirika kwenikweni. Ndi anyamata ambiri amati akaziona zimenezi zimapatsa mantha kwambiri, amaona ngati kukalowa mbanja muja is too risky. Komanso pakati pathu pali chikhulupiriro kwambiri, pali ka belief ndithu kamene kamati mwamuna akuyenera apange own ma assets. Antikati ma assets ukhale ndi galimoto, ukhale ndi nyumba, ukhale ndi business yabwino. Ndi anyamata ambiri zimene zimapasa pressure. So izi ongofuna kulowa mbanja yekhaya. Koma zimathanso kukhala even munthu amene walowa kale mbanja. Akulandira pressure, mukamange nyumba kwathu. Taoneni azinzanu akuyendera magalimoto. Ife tizingophwanyerere mpaka naliti. Andi osalowa mbanja yo akamaona pressure ngati imene iyi imampangisa kuti aganize kawiri katatu kuti ineyo bola mbanja muja nditapanda osakalowamo. Komanso chinthu cha number 2 chomwe chili chofunikiranso kwambiri chimene chimapangitsa anyamata kuti aziopa kukalowa mbanja ndicho psychological and emotional factors. Anyamata amakhala kuopa kunena kuti they have a fear of losing personal freedom. Anyamata amaopa kuti amwene ufulu umene ndili nawo ineyo ndikakalowa mbanja sindikakupezanso. So izi zimachitika malinga ndi zimene akuona, zimene akumva, ndi ma hobbies, ndimakonda stuff ya ine. Koma ndikakalowa mbanja zonse zithokatha personal space. Komanso makhala mati fear of responsibility. Anyamata ambiri udindo uchi amaopa. Ineyo sindili ready kuti ndikathe kukhala wa udindo pa mkazi wanga, kumpanga provide nyumba, malo okhala, kaya ndi zovala, kaya ndi zakudya. So ambiri responsibility iyi amakhala kuithawa. Komanso chinthu china ndi fear of choosing the wrong partner. Anyamata mbanja muja amaopa kukalowamo chifukwa choopa kuti mwina nditha kusankha mkazi amene alola kuika, or mkazi amene akandipasa tough time kwambiri, ndi it's better ndisalowe mbanja. Komanso ena mwina anyamata awo amaopa nkhani zake zimakhala trauma from broken homes. Trauma yomwe ali nayo ku nyumba zimene akuchokera, aliona banja la amayi ndi bambo awo amene ndimakhalira, amene amavutisilirana, or ma sisters awo, or achibale awo amene azungulira. Ndi iyeyo amaona ngati kuti mavuto songa omwe wakatani akabwera kwa ine, ndi mani tipange hold on kayo sipanopa sisakwatire yeti kaya. Komanso anyamata amaopa kukalowa mbanja fear of divorce. Malingana ndi masiku ano kuli ma divorce anthu akusidwa mabanja kwambiri. Ndi mnyamata akaona zimenezi amakhala ndi mantha kuti ineyo bora ndisakalowe mbanja muja. Komanso chimene chimampangisa mnyamata kuti aziopa kukalowa mbanja cha number 3 ndicho social and environmental influences. Ma communities, ma societies mene ife tikukhalamo.
anthu athu amene atizungulira, anthu amene ife timacheza nawo. So tikudziwa bwino kuti masiku ano pa social media pali ma negative narratives. Anthu amakamba zambiri zoyipa zokhuzana ndi banja. Ndi mnyamata amati akaziona zimenezi kumeneko every day zikumpanga bombada akuziona every day zimampasa ndithu malingaliro kuti I think ineyo banja lichi sindingakalikwanitse pakali pano or silabwino. Komanso kumakhala pali peer influence from unmarried friends. Nthawi zambiri azinzathu amene sanalowe mbanjawo osakwatirawo and amene amatipasa mantha mani musaziyambe dala izi tasiyireni amenewo. Ndi nthawi zambiri mwampezeka mnyamata ukanika kulowa mbanja osati chifukwa iye sakufuna komano chifukwa choti anzake amene ali osakwatira sanalowe mbanja ndi akumpasa mantha. Komanso chinthu china chimene chimapangitsa kuti mnyamata azichita mantha ukalowa mbanja ndicho exposure to broken marriages in society. Mabanja amene atizungulira or mabanja amene ife takulira zimene zimachitika mmene mamozo zimampangitsa mnyamata uja somehow azikhala ndi mantha ndithu okalowa mbanja. Chinthu cha number 4 ndi relationship related concerns. Chokhuzana ndi banja lenilelo. Ndiye anyamata ambiri amapezeka zoti akuchita mantha chifukwa cha trust issues. Kulumisana chakuda, kusakhulupirika, being unfaithful. Zikhalidwe masiku ano zomwe zilili. Amene mkazi wanga uja nathu zatitengera olata kukanika kumkhulupirira mkazi wake yemwe. Izinso zimampangitsa mnyamata kuti aziopa nthawi zina kulowa mbanja. Komanso chinthu china unrealistic expectations from self or partner. Pali nthawi zina zake zimene unrealistic expectations. Zinthu zoti ukukhumba zinthu zimene zosatheka. Ukukhumba ukhale ndi ndege and yet njinga yakapalasa ulibe mnyumbamo. So anthu akumatha kumayembekezera zambiri kuchokera kwa aina akewo or mwina even partner wawo. And akuziona kuti sizikutheka zimapangitsa kuti iye uja maganizo olowa mbanja aja abwerere m'mbuyo. Komanso chinthu china chimene chimapangitsa kukanika kapena kuti mnyamata aope kulowa mbanja ndicho pressure to be a perfect partner before marrying. Society yathu imatiyembekezera kunena kuti or even mkazi amene amayembekezera kuti mwamuna wake akhale 100%, asakhale olakwitsa, asakhale ndi ma flaws ena ake. The pressure imene munthu amaziona kuti ineyo sindikukwanitsa ndi I think banja sindikalikwanitsa. Ndiye video imene tipange tikamba mantha amene mzimayi amakhala nawo naye asanalowe mbanja. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.